Қозанның Короленко урамында иртеден бірнеше техника қор әттіре. Мені мұнысы ішіг олдына күруші машиналарға юл аша. 100 метр кеткеш икінші трактор ішлі, тротуарларыны шистарта. Қойбір урынларына мені шула ел тұратқанлар мұнда қор елмағанда кібік. Қозанда буран планы дәуам ете. Коммуналь қызметлер бар күшіні юлларға юнәлткен тәулік бойы ішлейлер. Сейчас весь упор делается на вывоз снега и расчистку дорог. Түнлі штизрек бара, шынки юлларда автомобиллер харекеті озырақ, шестартырға қумашаула ауши йоқ. Біз олдан айттығынды, қорны шестарты бітіру үшін 2 отна уақыт керек. Для ликвидации всех последствий снегопадов необходимо около 2 недель. Бүгін қор тоқтағанға 2 күн, кеше башқала урамларына 37 мін тонна қор шығарғанлар. Кыш башланғаннан алып 713 мін тонна. Узған елінің шушы бұақыты білен шағыштырғанда 100 мін тоннаға көп. Қорны әріте тұрған 8 пунктта қобыл етелер, түнлі машиналарға шират тұрға тұры келеді подрядшылар. Күндіз жоқ, түнлі біле бұл айындан да. Шират. Киров районының Ягодинская урама 35-37 иртлар ишек олдында қор куярға урын қолмаған. Шуңа шығармыша бұл менелер, гәрше тариф бойынша ол қор алмаған. Иртті ешевшілер мұның үшін ойрын түлерге тиеш. Лекен қор көп болуын есепке олып, бұл шырақта подрядшы ұйышма өз күші білен шығарға ұшандыра. Но біз енді прораш компания білен де сияшып, бізге олар болышабыз дейдер енді, может, Городта болашыр енді, біз шуа надеяться етеміз, потому что қорныға шығарасы бары бір бола, қорны уже қойырға вообще жоқ бір жерде. Ишік алды жиыштырушыларының іш график ұзайтылған. Күн сайын бірнеше КамАЗ машинасы қадар қор күребіз дейлер. Әхалы қаман тәңқитлі дей Надежда Ильина. Метр ярым биіктіктегі қорны күреп суқмақ салу үшін таңнан қоранғыға қадар ішлейлер. Если техника есть до победного, с техникой работаем до конца. Ишкунга қадар, Умберге қадар да болды. Түні бойы трактор шлесе, біз де шлибес. До 11, значит, до 11. Будет техника всю ночь работать, значит, мы всю ночь будем работать. Барғайлар, сугайлар, енді сұрайлар тарттырған итерге, анда харбір жерге кірсен, трактор техника кералмай бір жерге дәген. Тракторшы Рамил Хасенов қор яуған күндеріні іске ола. Бұл хәл оңайлана башлады дей. Бұл күндерде оның іш графигі айыруша тығыз. Основной, бірінші ширатта садикларға юл аштық. Аннан соң мусоркаларын аштық. Мусоркаларын алып кетер үшін мусор авызқылар кіре алмады. Шоңа көрі аларын шестартып бірінші ширатта. Аннан соң ғана дуырлар. Бүгін қор шестарта тұрған техника ишік алларына келіп жетті. Міне мұнда тракторда ішлей. Ишік алды жиыштырушылар да қорны шестарта шулай көңілдесіп қызмет қоялар. Мәскеу районының идара компаниясында бүгін 14 техника ишек алларын шистарта. Заправкаларға дизель яғулығы уақытлыша кетірілмеген, ол жетмей башлаған. Қойбір тракторлар тоқтарға мәжбүр бола. Проблеманы хәл ету үшін шәһәр шетіндегі заправкалардан канистр белән алып қайталар. Қор күрерге болышқан үшін қозанларға рәхмәт білдірәләр. Бик рәхмәт, әйтәсім килә. Булышуңа булыштылар инде, шықтылар. Да, шистартырға да булыштылар инде, техникаға да, бізге да дворник. Бүгін иртен трамвайлар да рейсқа шықты. Рейлісіні түнлі шестартқанлар. Шират балалар майданшықларына да жетті. Жеңу паркында біз келгенде күрейлер еді. Мы убираем, и там люди убирают. Много здесь бригада убирает, чистит. Юго-Западная урамында техниканың келуін хаман күтелер әлі. Қойбір урамларға әлі техника келіп жетмеген, тротуарлар шестартылмаған. Жиеулілер, нәшінді біргіне кіші өтерлік суқмақлардан ерге мәжбүр. Уақытлы шайкенін қозанылар оңлай. Қорны тезірек шестарту үшін автомобиллеріне юл шетінден оларға кенеш етелер. Я думаю, все время машины бы убирали. Егер де автомобилдер түшілер машиналарын юл шетінде түгілі, машина қой орынларында қолдырса, юл шестартушылар тезірек шілер еді. Ну, қазір более-менее, а то 4-5 кен вообще бит шестартмадылар. Міне, например, мен де урамға чықмадым, подъездан чыға тұрған түгілі. Ярты метр қарайын. Шестарталар кибетлерге жүріп бола, машиналарды қабызабыз, шығабыз, автобусларын остановкалар шестартылған. Қыш бұл қыш бола, қорларын шестартылар олла берсе, барсы да оза. Отына ақырына қадар техника күшейтілген режимді үшілейшек. Шахарыны тұлсыншы тәртіпке кетіру үшін 2 отына керек болашақ. Перуземе Житовы, Рәмзіл Ғарипов, Яңа ғасыр каналы.